Cocomi ki mihut singna Governor Ajay Kumar Valaga unakrai athuba matamda lengak lehenduna state administration mathau ningthina tauhanaba khongthang lokhat piyu haiba wafam yauna irang asiga mari leinaba maruoiba wafam sing governor da thamkrai Miyoi taretna saba Cocomi ki mihut sing aduna governor ga unaraba matung Rajwavan mamangda paumi singa unabada Cocomi ki coordinator Khuraizam athaubana state asibu mahausa gi fibamda hanjin hannabagi khongthang lokhatnaba Cocomi gi maikai governor da taksin gi haina fongdokhi Mahangna makha taraduna English amaga chamapan ga humfugi matamda Manipur da refugee oina changlakhiba miyoi sing asibu citizens eki makha da leiba sigi citizen oibada center lengakna ayaba pikhibani refugee oina changlakhiba miyoi sing asina tokhaiba lengak piyu haina taliba si maram chade thawong asimak anti national oidrabasu anti state oibana pukning thogatfam thokti haina governor da thamlamkhi Irang asida chawna chenariba shu da leiriba Kuki Lal Hoglop UPF amadi KNO gi luchingba oriba ZRA gi chairman Thanglian Pau Guite amadi PS Haukip animal Myanmar dagi lakhibani Myanmar ki MP oramlaga Manipur da changlaktuna Lal Hoglop lingkhatliba sing asiga center ga shu tawnaduna sangjafam piba amadi CLP pagi thawong asi achumba khongthang ni haiba ngamloi Mayai kaba chinjak yoliba amadi popi thariba miyoi singi mathakta NDPS eki makhada piriba cherak sing asi sonman bana ek asi aman tawduna hena akanba cherak pinaba taksilam ki hairi Loinana Manipur da president's rule thambana maram oraga miyam da fauriba nungnangba sing asi koknaba governor gi maikai digi pausel thambiu haiba wafam su thamnangki hairi Tielaba hojik suspended animation ki tenure sigi manungsida koigi honorable governor na charge puringe matamasida miyam asida su President Rulgi yamna traumatic oba experience mayam ama leihibanina mayam da kodang khochau na ba langtak na ba adum report mayam ama lei adun hari report se kitang phathabina na baidong ta governor na formal ekoi miyam da ekoi message thadok pidana yaraga di ekoi press meet forward tobira kanda Manipur miyam da nakal khuding makki leiriba miyam asida achumba asengba judicious oba wafam sing aduga paibi ngai matam asida president na isada koi governor da thau sinai matam asida Lokhat pigadaba tangai phadaba critical loiba significant loiba initiative singado miyam da pungmen pawmen biboina pawtambiu